Munini wa Rais Rigathi Gachagua nooritie atongeria ba ndini kugwata mubango jwa thirikari jwa kwagirithia makanisa na biuru bia kurombera aja nthigurune. Akiaria kiri mambura ja maromba ja kurombera mututigithe wa mubunge wa Juja George Kiumbiru, Gachagua augite makarika ja Shakahola jatibatere kwoneka ringi na gwikira mawatho ja kurungamira nyomba iji cia kurombera iri njira ya kwagirithia untu bubu. Nongerete na kuuga ngugi iria yathuriri kanju ya gutega makarika ja Shakahola ni rais ni agutetheria gukaria rwang'i ruru rwa makanisa. Sasa twashukuru kwa mapendo. Hakuna mtu ako na vita na kanisa hata kidogo. Ile iko ni iko watu wawili watatu kwa maelfu ya makasisi ambaye ni wahalifu na wanatumia kanisa kutenda maovu. Hao watachukuliwa hatua kisheria. Na si kanisa peke yake iko na watu wawili wahalifu. Hata kwa serikali tuko na watu wawili watatu wahalifu. Kwa polisi wako. Kwa madaktari wako. Hata kwa media iko. That information makanisa mnaulizwa ni ya kusaidia. Tujue kanisa yako ni gani, imekuwa registered. We have a record. So that as government tujue who is who. Because iko wengine sasa wakora, wanashika Biblia, wanatumia hiyo kutafuta pesa na kufanya maovu. But I want to confirm that our constitution guarantees the freedom of worship, and President William Ruto and I took the Bible before God and men and swore to defend and uphold the constitution. We shall guarantee to the letter the freedom of worship. And ourselves, the President and I, are friends of the Church of Christ. And it is your prayers that brought us here. The followers of Satan and his group not use that unfortunate event in Kilifi to castigate the Church of Christ. Our pastors are good people. Majority of them, 99.9%. Allow government to weed up the 0.1% that is giving the Church of Christ a bad name. Ronald Ngala Primary School by the late His Excellency Daniel Toroitich arap Moi.